Seuls les vaillants ne dorment pas, la chanter. La tête de ma mère, t'as pas dormi toi? Voilà, j'ai pas sommeil, frère. Pas une seule seconde. Non, voilà. T'as bu? Non, Je. je te jure. Voilà. Eh, il est bourré ce bâtard. Eh, il est bourré ce bâtard. Le BDV, il est en pleine crise d'adolescence, la chanter. Oh, hier, je l'ai grondé fort. Relax, sans rigoler, je l'ai grondé très fort. Il a attendu que je dorme à 1h30 du matin, il est reparti à l'hôtel voir Steffi. La tête de ma mère, la chanter, je crois que je vais lui faire un guet-apens ce matin. Ou je sais pas, Steffi, ce qu'elle est en train de lui faire dans le cerveau, elle est en train de le rendre